Lütfen yardım et. Oğlum saçmalama. Yaman Bey'i bunun için mi rahatsız edeceğim? Adam İzmit'te, toplantıda. Toplantıyı mı böleyim? Buyurun hanımefendi. Kime bakmıştınız? Merhaba. Ben Yusuf'u görmek için geldim. Açabilir misiniz kapıyı? Yaman Bey'in kesin talimatı var. Küçük Bey'i kimseyle görüştüremiyoruz. Ama ben teyzesiyim. Söylediğim gibi hanımefendi, mümkün değil. İkbal Hanım. Merhaba Seher ben. Yusuf'un teyzesi. Beni hatırladınız mı? Hatırladım canım. Bir sorun mu var? Ben Yusuf'u görmek istiyordum. Ama güvenlik... Anladım. Teşekkür ederim. Gidelim. Buyurun. Hanımefendi Küçük Bey için gelmiş. Teyzesi. Öyle mi? İkbal Hanım'ın haberi var. Buyurun. Yusuf odasında. Siz şöyle salona geçin, ben getiriyorum. Merhaba bir tanem. Merhaba. Ben kimim biliyor musun? Teyze. Evet canım. Ben senin teyzenim.
kocaman olmuşsun, teyzesinin bir tanesi. Annem seni görünce çok sevinecek. Hep gelmeni bekliyordu. Ama hastanede şimdi. Dedem nerede? O yok mu? Ben tek geldim. Onu da görmek ister misin? Dedeni. Montunu getirir misiniz rica etsem? Olmaz. Yusuf'u dışarı çıkartamazsınız. Ama Bu mümkün değil. Yaman Bey'in izni olmadan evden çıkamaz. Hele de bir yabancıyla. ben yabancı değilim. Söyledim size, teyzesiyim. Yusuf konaktan çıkması mümkün değil. Lütfen beni zor durumda bırakmayın. Ama Yaman Bey'in de İkbal Hanım'ın da haberi var. İkbal Hanım'ın misafirimizden haberi var ama Hatta Yaman Bey de burada olacaktı. Ama çok önemli bir toplantısının olduğunu söyledi İzmit'te. Evet öyle de. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Siz Yaman Bey'i arayıp konuşun. İkinci kez izin alın. Bizim için bir problem yok. 5-10 dakika geç çıkmış oluruz, o kadar. Hatta durun. Ben arayayım. Toplantısının bölünmesinde bir sorun olmaz herhalde. Sonuçta konu Yusuf'la ilgili. Alın, hatta bizzat kendiniz konuşun. İzin verip vermediğini öğrenin. Tamam aramanıza gerek yok. Boş yere meşgul etmeyelim. Madem izin vermiş. Ben montunu getireyim. Canım benim. Deden seni görünce çok sevinecek. Gir bakalım. Ayakkabılarımızı çıkaralım, gel. Tut. Dur teyzeciğim. Baba. Baba, ben geldim. Ben ablana, kabristana gidiyorum kızım. Merakta kalma. Dede evde yokmuş canım. Ona da tam sürpriz olacak yani. Seni görünce çok sevinecek. Hadi içeri geçelim. Burası senin de evin. Benim de mi evim? Evet, senin de. Biz dedenle bu evde yaşıyoruz. Annen de bu. Hadi içeri geç. Sizin eve göre biraz küçük değil mi? Ama çok güzel. Aç mısın teyzeciğim? Ne hazırlayayım sana? Biliyorum ben bunu. Anlamadım. Neyi biliyorsun bir tane? Neden size bu sorunun üstünde kesen kızartılmış? Ellerim yanmasın diye de benimkileri hep kendi soyardı. Sen nereden biliyorsun bunları? Annem az hastaysa onunla yiyorum ben. O da hep buraya anlatıyor. Burası masal evi. Dünyanın en iyi aşçısı sen misin? Çok güzel yapan mısın şeyi? Limonlu kurabiye. Sen o kurabiyeler gibi kokar mısın?
Bir de şey diyor. Ben de öyle kokuyormuşum. Kokla bak. Aynı değil mi? Değil. Sen çok daha güzel kokuyorsun bir tane. Sen de annem gibi kokuyorsun. Kahveniz Ziya Bey. Ziya Bey? Ha. Kahveniz. Ne? Kahveniz diyorum. Kahve. Neslihan. Yaman. Sen mi geldin? Evet abi. Neslihan bana şeyi getirmiş de. Şeyi... Ya Neslihan sen bana neyi getirdiydin? Kahvenizi. Kahveyi. Yengem yok mu? İkbal Hanım dışarı çıktı. Birkaç saat oluyor. Oluyor birkaç saat oluyor. Yusuf nerede? Uyuyor mu? O da çıktı Yaman Bey. Yengem bana haber vermeden mi çıkardı Yusuf'u? Ne? İkbal Yusuf'u dışarı mı çıkardı? Yo. İkbal dışarı tek başına çıktı. Yusuf teyzesiyle çıktı. Yani Yusuf dışarı teyzesiyle gitti. Değil mi Neslihan? Anlamadım. Sizin haberiniz var diye. Bitirdin mi bakalım kura? Seher? Bulamadılar mı adresi hala? Hala! Ne yaptınız? Ne oldu adres? Yaman, konağa girdim, sesini duydum. Kötü bir şey mi var? Neredeydin yenge? Vakıf toplantısı vardı. Hayırdır? Teyzesi Yusuf'u götürmüş.
Senin de haberin varmış. Öyle mi? Yusuf'u mu almış? Nasıl? Ben sadece eve girmesine müsaade ettim. Ablasını yeni kaybetmiş sonuçta. Yeğenimi görmek istiyorum deyince... Hay Allah. Çok özür dilerim Yaman. Ben o kızın böyle bir şeye cesaret edebileceğini hiç düşünemedim. Teyzesi sonuçta. Yusuf'a zarar vermez. Vermez değil mi? Yaman, adresi bulmuşlar. Yusuf baba. Torunum. Kuzumun kuzusu. Babacığım, al hadi. İçsem ne olur? İçmesem ne olur Seher? Kızım gitmiş benim kızım. Baba, deme böyle şeyler. Beni düşün, Yusuf'u düşün. Tıpkı annesine benziyor. Kırımlar bu çocuğu sana nasıl verdi? Yusuf benim öz yeğenim baba. Yeri bizim yanımız. Kırımlılar da dahil buna kimse karışamaz. Torunumu onlara bırakmayalım. Annesinin emaneti o bize.
Rahat mıdır ki bu çocuk burada? Sırtı falan ağrımasın böyle. Bu gece benim yatakta yatsın, olur mu? Sen nasıl istersen babacığım. Yarın maaşım hesaba da yatıyor nasıl olsa. Gidip alışveriş yapalım. Neye ihtiyacı varsa, ne istiyorsa alalım. Yoğurt, süt, meyve falan var mı evde kızım? Sütümüz, yoğurdumuz var. Ama meyve kalmadı galiba. Ben gider alırım. Ha, yok olur mu bu saatte? Ben gider alırım. İsmail kapamamıştır henüz. Mandalina alırım. Portakal alırım. Varsa muz da alırım ben torunuma. Ben hemen bir gidip geleyim. Benim gibi önce kenarlarını yemiş. Her şey benim gibi. Şaşırması bile her şeyi. Biricik ablam benim. Canım ablam. Emanetin artık hep benimle. Ne oluyor? Amca. Bırak onu. Ya bırak dedim. Nereye götürüyorsun? Yusuf! Bırak! Nereye götürüyorsunuz Yusuf'u? Ya bırak! Bırak! Yusuf! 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 Baba! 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 Amca. Söyle ateş parçası. Teyzem tıpkı annem gibi kokuyordu. Bir önceki krizde söylemiştim.
durumun ne kadar ciddi olduğunu. Tabii biz elimizden geleni yaptık ama bu aşamada her şeye hazırlıklı olmak lazım. Bu kadar insan bir çocuğa sahip çıkamadınız. Tek başına bir kız. Tek bir kız bu evden alıp çıktı Yusuf'u. Sen! Sorumlusu olduğun çocuğu kendi elinle teslim ettin. Kendi elinle. Şimdi hemen defolup gidiyorsun. Bir daha Yusuf benden habersiz bahçeye bile çıkmayacak. Anlaşıldı mı? Gözünüzü bir dakika üstünden ayırmayacaksınız. Yoksa ayaklarıma kapanıp sizi öldürmem için yalvarırsınız. Yamancığım, bence herkes durumun hassasiyetini anladı. Yenge, üzerimde hakkım büyük. Ama sakın, sakın bu hakkı Yusuf'la sınama. Hadi git dinlen biraz. Ben buradayım. Hadi git dinlen. Çok yorgunsun. Merak etme, gözün arkada kalmasın. Yusuf amcanın çok hakkı var üstünde. Hiç değilse bu kadarını yapayım. Hı? Hadi. Hay Allah. Bir peçete alıp hemen geliyorum. Annesi de emanet o bize. Bırakmayacağım Yusuf'umuzu onlara. Karaya Ağızı 3 gemisi Singapur'dan yola çıktı Yaman. Elektronik malların iyi olduğunu söylediler ama bakacağız tabii. Ha, limandaki geminin de arızası giderilmiş. O da yarın Malta'ya yola çıkacak.
Ben vakit bulabilirsem gece bir limana geçeyim diyorum. Ne olur ne olmaz. Gümrükten kontrol için falan gelen olursa bir aksilik yaşamayalım. Hanımefendi giremezsiniz. Çek elini be! Hanımefendi sorun çıkarmayın lütfen giremezsiniz. Ya bırak diyorum beni, çekin elinizi, çekin! Hanımefendi zorluk çıkarmayın lütfen. Lütfen bırakır mısınız? Konuşmam gerek. Yusuf. Yusuf benim de yeğenim. Evimi bassın, kapımı kırdın. Gücüm yetmedi sana. Yetmez de biliyorum. Ama yapamam. Yusuf'u bırakamam. Sen amcasıysan ben de teyzesiyim. Anlamıyor musun? Bana da ihtiyacı var Yusuf'un. Sana diyorum. Lütfen beni dinle. Azıcık insafın varsa eğer. Beni dinlemek zorundasın. Bir Yusuf. Bir de babam var şu hayatta. Biri hastanede. Diğeri de senin elinde. Ama çok uzun sürmeyecek. Yusuf bana emanet. Er ya da geç alacağım onu.
Sen şimdi hala yaşıyorsun ya. O canını sana emanet bıraktım say. Eğer bir daha Yusuf'a yaklaşırsan... kalbini ellerimle söküp... alırım o emaneti. Adalet. Yavaş yavaş rahmetlinin bütün özel eşyalarını, kıyafetlerini toplayalım, olur mu? Peki küçük bey sorarsa ne olacak? Sorar tabii, sormaz mı? Yaman ben konuşacağım dedi. Bugün yarın öğrenir herhalde. Buraya her geldiğinde, bu odaya her girdiğinde bilmiyorum. Bak, buranın böyle kalması onun için daha zor. Şu yatağı boş görmek beni bile ne kadar sarstı baksana. Peki giysilerini toplayıp ihtiyaç sahiplerine ulaştırırım. Özenle toplayın ama eşyaları, olur mu? Bütün eşyalarını yıkayın, ütüleyin, katlayın rahmetlinin. Çiçek gibi gitsinler yeni sahiplerine. Ben Neslihan'la alıp geleyim o zaman. Ha, Adalet. Buyurun. Bir şey daha var. Zaten konuştuk ama sen yine de tembih et bütün çalışanları. Yusuf'un yanında sakın annesinin öldüğünü ağızlarından kaçırmasınlar, sakın. Uyarırım ben. Önce ben konuşacağım demedim mi Yusuf'la? Neresi anlaşılmadı bunun? Yaman odadaymış, fark edemedik. Yani fark etsek söyler miydik hiç? Üzer miydik Yusuf'u? Hayır, sen söyle desen de söyleyemezdim ki ben. Bunun mazereti yok yenge. Saatlerdir susmadı yavrucak. O kadar konuştum, duymadı bile. Huzuru bozuldu çünkü çocukcağız.